Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Ача-пӑча лагерьсене путевка валеҫме пуҫланӑ тапхӑр кашни ҫулах тӗрлӗ ыйту ҫуратать. Пӗр ҫулхине нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта тем тӑршшӗ черет йӗркеленнӗччӗ. Пӗлтӗр пуҫласа интернет урлӑ путевка илме май туса панӑччӗ. Анчах пӗр вӑхӑтрах нумай ҫын кӗнӗрен сайт ӗҫлеме чарӑннӑ. Кӑҫал мӗнпур ҫитменлӗхе шута илнӗ темелле. Анчах сайт ӗҫӗ каллех пӑсӑлнӑ. Кӑҫал ҫуллахи кану лагерьне лекес текенсен шкулсене пымалла пулнӑ. Унта вара ятарлӑ операторсем сайта кӗрсе черет йышӑнаҫҫӗ. Электронлӑ черет мартӑн вӑтӑрмӗшӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Пурӗ республикӑра 18 000 ача ҫуллахи вӑхӑтра лагерьсенче канӗ. Шупашкар ҫывӑхӗнче 4500 вырӑн уйӑрнӑ. Канмалли кунсенче республикипе 15 000 ытла заявлени панӑ. Районсенче ыйту ҫук темелле. Тӗп хулара пурӑнакансем вара ывӑл-хӗрне хуларан аякка ярасшӑн мар. Ашшӗ-амӑшӗ ытти ҫулхи пӑтӑрмахсене шута илсе-тӗр ир-ирех шкул умне пырса тӑнӑ. Хӑшӗ-пӗри кунтах ҫӗр каҫнӑ-мӗн. Апла пулин те пӑтӑрмахсенчен пӑрӑнма май килмен. Сервер чарна-чарна ӗҫленӗ. Иккӗмӗшпе тӑваттӑмӗш гимназире заявленисене йышӑнасси икӗ сехетлӗхе чарӑннӑ. Микрорайонта ҫутӑ пӗтнӗ пулнӑ, черетрисене кӳршӗ шкула янӑ. Электронлӑ ҫӗнӗлӗх пӑтӑрмахсӑр ӗҫлессе пурте шаннӑ. Ӑна валли пур оператор та ятарлӑ вӗреннӗ. Кӑҫалхи пек лару-тӑру пӗлтӗр те пулнӑ. Ун чухне те сервер арпашнӑ, пысӑк черетсем пулса кайнӑ. Иккӗмӗшпе тӑваттӑмӗш гимназире вӗренекенсене вара резерври вырӑнсене валеҫнӗ чухне шута илӗҫ. Вӗрентӳ министерствинче палӑртнӑ тӑрӑх ҫӗнӗ тытӑмӑн ҫитменлӗхӗсем пур пулин те унпа малашне те усӑ курма палӑртнӑ. Халӗ сервер мӗншӗн ӗҫлеме чарнине тӗпчеҫҫӗ. Федерацин Атӑлҫи округӗнчи регионсенче юлашки вунӑ ҫулта пӗрремӗш хут демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑхланнӑ. Апла пулин те ыйтӑва кун йӗркинчен кӑлармалла мар. Пурӑнмалли условисене, медицина пулӑшӑвне лайӑхлатмалла. Кун пирки Ижевск хулинче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич регионсен ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Унта Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Федерацин Атӑлҫи регионӗсенче кун пекки тахҫанах пулман. Иртнӗ ҫул пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх демографи лару-тӑрӑвӗ ҫичӗ субъектра лайӑхланнӑ. Вӗсенче ҫуралакансен хисепӗ вилекенсенчен чылай ытларах пулнӑ. Ырӑ пулӑма малалла та аталантармалла. Михаил Бабич йывӑрлӑхсем пирки те сӑмах пуҫарчӗ. Ача садӗнчи черет ыйтӑвӗ, пособи пӗчӗкки, чухӑн ҫемьесем. Полпред палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑ демографи лару-тӑрӑвне витӗм кӳрет. Ҫитмен пурнӑҫпа пурӑнакан ҫемьесем ача ҫуратма шикленеҫҫӗ тет вӑл. Ачапа ларакан ҫамрӑк амӑшсене хушма професси пӗлӗвӗ памалла тесе шутлать. Условисемпе кашни регионӑн тивӗҫтермелле. Ҫитес ҫулсенче ҫурт-йӗр ыйтӑвне те татса памалла. Нумай ачаллӑ тата ҫамрӑк ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗсем, ҫурт тума субсидисем пама тытӑннӑ та ӗнтӗ. Апла пулин те ҫӗр-ҫӗр ҫын пурӑнмалли условисем начар тесе ӳпкелешет. Полпред ҫӗр лаптӑкӗсемпе тивӗҫтернӗ ҫемьесене шыв тата ӑшӑ кӗртме пулӑшмаллине каларӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесем Атӑлҫи округӗнче йышлансах пыраҫҫӗ. Патшалӑх вӗсене чылай енӗпе пулӑшать. Амӑш капиталӗ, ҫурт-йӗр сертификачӗ параҫҫӗ, транспорт налукӗнчен хӑтараҫҫӗ. Тепӗр ырӑ пулӑм федерацин Атӑлҫи округӗнче мӑшӑрланакансем йышланнӑ. Иртнӗ ҫул кӑна 250 000 ҫемье чӑмӑртаннӑ. Кун пирки канашлура уйрӑм калаҫу пулчӗ. Ҫемьери лару-тӑрӑва лайӑхлатас енӗпе хӑш-пӗр регионсенче тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. 11 субъектра, сӑмахран, чи лайӑх ҫемьесене наградӑсем, медальсем, дипломсем, премисем, хисеп паллисем парса хавхалантараҫҫӗ. Медицинӑри ҫӗнӗлӗхсем те демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатаҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗнпур регионра ачасем вилесси чакнӑ. Тухтӑрсем чир-чӗре пирвайхи тапхӑртах тупса палӑртаҫҫӗ. Вӑхӑтсӑр ҫуралнисене ура ҫине тӑратаҫҫӗ. Канашлӑва хутшӑнакансене Чӑваш Енрен тӗслӗх илме хушрӗҫ. Республика влаҫӗсем сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас енӗпе те аван ӗҫлеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул республикӑра ача ҫуратнӑ чух амӑшӗ вилнӗ тӗслӗх пулман. Канаш членӗсен сӗнӗвӗсене ҫывӑх вӑхӑтра Патшалӑх Думин депутачӗсем пӑхса тухӗҫ. Олеся Русакова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Республика. Республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен ларура та сывлӑх темине малалла тӑсрӗҫ. Вӑтамран пурнӑҫ тӑршшӗ ӳснӗ, анчах та ҫул-йӗр ҫинчи аварисенче пурнӑҫран уйрӑлакансем, эрехпе наркӑмӑшланакансем, хӑйсем ҫине алӑ хуракансем чылайланнӑ. Вӗрентӳ министрӗ шухӑшӗпе ку енӗпе ытларах ашшӗ-амӑшӗсемпе вӗрентекенсен ӗҫлемелле. Аслӑ ҫултисем ытларах юн ҫаврӑнӑшӗ начар пулнипе аптӑраҫҫӗ. Больницӑсене ҫӗнетни те сиплеве пахалӑхлӑрах ирттерме май парать. Анчах та тухтӑрсем ҫитменни куҫкӗрет. Земски тухтӑр программа ӗҫлет пулин те ку ҫителӗксӗр. Специалистсене явӑҫтарас тӗлӗшпе ӗҫ укҫине. укҫине 40 процента яхӑн ӳстернӗ. Анчах та ку ҫӑмӑллӑх кӳмест. Ҫавӑн пекех монохуласен инвестици планӗсене пурнӑҫа кӗртесси пирки те калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре ҫакнашкал ултӑ муниципалитет. Вӗсенчен иккӗшӗ Ҫӗнӗ Шупашкарпа Улатӑр федераци бюджетӗнчен пулӑшу илнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкара ҫӗнетме 87 миллиард тенкӗ палӑртса хунӑ. Пӗр миллиард ытларах куҫнӑ ӗнтӗ. Чи малтанах ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелес, пӗчӗк предпринимательствӑна аталантарас ыйтусене мала хурӗҫ. Пулӑшу хула инфратытӑмне самай ҫӗнетме пулӑшмалла. Анчах ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Паранас компани Солнечная долина территорире инженери коммуникацийӗсене вӑхӑтра туса ҫитереймен. Михаил Игнатьев тӗрӗслев ирттерме, айӑплисене явап тыттарма хушрӗ. Улатӑрта та ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫитес ҫул кӗленче заводне кварц хӑйӑрӗпе тивӗҫтерекен комбинат ӗҫлесе каймалла. Ун патне вара ҫавра ҫул кирлӗ. Халӗ инвестор шыраҫҫӗ. Михаил Игнатьев патшалӑх влаҫӗнче ӗҫлекенсене ку ӗҫе хутшӑнма каларӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Татьяна Молокова, Евгений Анисимов. Паянтан Шупашкарта пысӑк йывӑрӑшлӑ автотранспорта ҫӳреме чарнӑ. Ҫапла майпа хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн йышӑнӑвӗпе апрелӗн пӗрремӗшӗнчен тытӑнса Шупашкар урамӗсене груз турттармалли 5 тоннӑран йывӑр автомашинӑсемпе тухма юрамасть. Ку вӑхӑтлӑх чару майӗн пӗрремӗшӗччен вӑйра тӑрӗ. Енчен те питӗ кирлех пулсан чару вӑхӑтӗнче йывӑр автомобильпе ҫӳремешкӗн укҫа парса ирӗк илмелле, хулан ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх управленине пымалла. Паян Пӗтӗм тӗнчери кулӑш кунӗ. Ӑна Францирен, Англирен, Мексикӑран е Швецирен килнӗ тесе шутлаҫҫӗ. Чылай ҫӗршывра уява апрелӗн пӗрремӗшӗнче ҫӗрпе кун танлашнӑ вӑхӑтра паллӑ тума тытӑннӑ. Ҫуркунне килнипе ҫынсем савӑннӑ, шӳтленӗ. Уяв вунсаккӑрмӗш ӗмӗрте уйрӑмах анлӑ сарӑлнӑ. Унтанпа ҫынсем ҫак кун пӗр-пӗринчен кулаҫҫӗ, шӑнман пӑр ҫине лартса яма тӑрӑшаҫҫӗ. Ку эрнери ытти пулӑм пирки кун-ҫул утти ярӑмра. Апрелӗн пӗрремӗшӗ тепӗр уявпа та ҫыхӑннӑ. Паян кайӑк кунӗ. Шӑпах ҫак кун 1906 ҫулта вӗҫен кайӑксене сыхлас тӗллевпе Пӗтӗм тӗнчери пӗрремӗш конвенцие ҫирӗплетнӗ. Совет Союзӗнче кайӑк кунне чи малтан 1927 ҫулта уявланӑ. Апрелӗн пӗрремӗшӗнче шӑп ал ҫичӗ ҫул каялла Куславкка районӗнчи Шӑнчас ялӗнче чӑваш сӑвӑҫи, тӑлмачӗ Анатолий Семенович Смолин ҫуралнӑ. «Ҫил ҫунат» журналӑн поэзи уйрӑмӗн ертӳҫинче, тӗп редакторӗнче тӑрӑшнӑ вӑл. Чӑваш Ен Президенчӗн пулӑшаканӗ пулнӑ. Ҫаврӑм, кӗтрет кӗтесӗ, Ҫӳретпӗр Ҫеҫпӗл ҫулӗпе, Заметы тата Сын Чудикас кӗнекесем кӑларнӑ. 131 ҫул каялла апрелӗн тӑваттӑмӗшӗнче Тутарстанра чӑвашсен пӗрремӗш профессионал юрӑҫи Иван Васильевич Васильев ҫуралнӑ. Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче вӗреннӗ, Хусанта вак халӑхсен учитель семинарине пӗтернӗ. 1957 ҫулта ӑна Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ ят панӑ. Шел те, хальлӗхе патшалӑх наркомание ҫӗнтерме хал ҫитереймест, тесе йышӑнчӗҫ Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ ҫумӗнчи общество канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче. Сӑлтавӗ ансат. Ҫӗнӗ наркотиксем тухсах пыраҫҫӗ. Сиенлӗ наркӑмӑшсен йышне кӗртиччен вара саккун тӑрӑх вӗсемпе кӗрешме май ҫук. Апла пулсан мӗн тумалла-ха? Ҫакӑн пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Республикӑри лару-тӑру ытти ҫӗртинчен лайӑхрах пулсан та Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Евгений Барсуков алӑ усса лармалла мар тет. Хулари шкулсене ҫӗнӗ сиенлӗ хутӑшсене илсе кӗрекенсем тупӑнни пӑшӑрхантарать ӑна. Стенасемпе юпасем ҫинче наркӑмӑш сутакансен телефонӗсене палӑртакан пӗлтерӳсем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Наркополицейскисем вара ним тума та пултараймаҫҫӗ. Саккун чарать ятарлӑ списока кӗртмен наркотиксемпе кӗрешмешкӗн. Апла пулсан халӑха вӑратмалла, чан ҫапмалла. Ҫав вӑхӑтрах Эпир, конечно, кунта айккинчен пӑхса тӑма пултараймастпӑр, мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑксем ҫак наркотиксене ӗҫсе, ҫаксемпе усӑ курса вӗсем хӑйсен ӗмӗрне питӗ кӗскетеҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунта пирӗн пурин те пӗтӗм халӑх, пӗтӗм ҫынсем пӗрлешсе, тӑрӑшса ҫамрӑксене ҫак наркотиксем ӗҫнинчен чармалла. Кунта, паллах, общество канашӗн те тӗллевлӗ ӗҫлемелле. Халӑха тухмалла, тесе йышӑнчӗҫ ларӑва хутшӑнакансем. Хӑйӗнчен вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Сергей Кудряшов та, хулари Калинин район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Венера Захарова та, Мускав район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Петров та ҫӗнӗ йышши наркотиксемпе кӗрешӗве тухмалли тӗллевлӗ ҫул-йӗре палӑртрӗҫ. Кунта ман шутпа вот шкулсене те каймалла, предприятисене те каламалла, каймалла. Кунтан те ҫак шкул ачисемпе ҫакна ӑнлантарса памалла, ашшӗ-амӑшсем собранисенче ҫакне тоже ӑнлантарса памалла, предприятисене кайса тоже кунта ведь ӗҫлеҫҫӗ пирӗн ҫамрӑксем, ашшӗ-амӑшсем ӗҫлеҫҫӗ. Аш вот вӗсене ӑнлантарас пулать, ҫавӑн пек япала пулма пултарать тесе мӗншӗн тесен хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшсем хӑйсем те ҫав наркотиксене тутакансем пур. Тата вӗсем ашшӗ-амӑшсем ачисене те ӑнлантармалла ҫавӑн сиенлӗхӗ ҫинчен, наркотиксен сиенлӗхӗ ҫинчен. Ытларах вот ҫынсем ҫав наркотиксен сиенӗ ҫинчен пӗлччӗр тесессӗн, паллах ӗнтӗ, ытларах ҫакӑн ҫинчен, ҫак наркотиксен сиенӗ ҫинчен радиосем ҫинче, хаҫатсем ҫинче, телевидени ҫинче ман шутпа нумайрах калаҫмалла. Интернетра, конечно, паллах, каласа памалла. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ҫак наркотиксене пула ҫынсем ведь хӑйсен ӗмӗрне кӗскетеҫҫӗ, хӑйсен ӗмӗрне вӑхӑтсӑр татаҫҫӗ. Общество наркӑмӑшланине хирӗҫ администраци ресурсӗсемпе усӑ курса кӗрешмеллине пурте палӑртрӗҫ. Республикӑри информаци кунӗсенче калӑпӑр мӗншӗн ҫак ыйтусене сӳтсе явмалла мар? Ан тив, тӳре-шара та ҫак ӗҫрен аякра тӑрсан юлтӑр, халӑхпа пӗрле пултӑр. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Аварире шар куракансен йышӗ ӳсет. Лару-тӑрӑва ҫивӗчлетнӗ сӑлтавсем ҫак хӑрушлӑха чакармалли ҫӗнӗ йышӑнусем пирки правительство ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫул-йӗр ҫинчи аварисем тӗлӗшпе республикӑри 14 муниципалитетра лару-тӑру уйрӑмах ҫивӗчленнӗ. Вӗсенчен вунвиҫҫӗшӗнче пурнӑҫран сарӑмсӑр уйрӑлакансем нумайланнӑ. Ҫул-йӗр ҫинче вилекенсем Пӑрачкав районӗнчи тӑватӑ хут ҫурӑ, Елчӗкри виҫӗ хут, Сӗнтӗрвӑрри тата Патӑрьел районӗсенче икӗ хут ӳснӗ. Ҫавнашкал хӑрушӑ статистикӑпа Шалти ӗҫсен министерствин ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов паллаштарчӗ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче те лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Аварисен шучӗ 21 процента яхӑн ӳснӗ. Ку питӗ хӑрушӑ кӑтарту, палӑртрӗҫ правительство ларӑвӗнче. Инкек сӑлтавӗсене те уҫӑмлатрӗҫ. Ытларах ҫул-йӗр ҫинчи йӗркене пӑсакан водительсен айӑпӗпе пассажирсем хӑрушлӑха лекеҫҫӗ. Ку сӑлтава пула 2000 яхӑн авари шута илнӗ. Ку пӗтӗмӗшле ӗҫсен 86 проценчӗ. Ҫул урлӑ каҫакансене пула тухнӑ пӑтӑрмахсем кӑшт сахалланнӑ. Вӗсен айӑпӗпе 331 пӑтӑрмах лару-тӑрӑва палӑртнӑ. Чи пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратакансем вара – ӳсӗр водительсем. Пӗлтӗр республикӑра вӗсене пула 11 ҫын вилнӗ, 249-шӗ сусӑрланнӑ. Комсомольски, Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай районӗсене ку енӗпе уйрӑммӑн палӑртрӗҫ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗсене хушма ӗҫсем ирттерме сӗнчӗҫ. Ҫул-йӗр ҫинче хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтермелли тӗллевсем паллӑ, вӗсене пурнӑҫламалла ҫеҫ. Ҫитес вӑхӑтра ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑксене сапламалла, паллӑсене ҫӗнетмелле, фото-видеохатӗрсем вырнаҫтармалла, чукун ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсене тӗрӗслемелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Яковлев. Ҫамрӑксен театрӗнче премьера Тургеневӑн «Отцы и дети» романӗ тӑрӑх лартнӑ спектакль. Вӑл уйрӑмах ачасемшӗн кӑсӑк. Шкул программине кӗртнӗ романа ӑнланма пулӑшӗ. Хальхинче иртнӗ ӗмӗрсенчи пулӑмсене паянхи куна куҫарма тӑрӑшнӑ. Мӗн патне килсе тухнӑ? Оксана Александрова тӗпчерӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче кӑҫал юбилейлӑ сезон. Ҫавӑнпа репертуара нихҫанхинчен пуян тума тӑрӑшнӑ. Сцена ҫинче классика чылай. Вӗсенчен пӗри «Ашшӗсемпе ачисем» спектакль. Тургеневӑн «Отцы и дети» романӗ тӑрӑх театрӗн илемлӗх ертӳҫи Станислав Васильев пьеса ҫырнӑ. Ӗҫленӗ май ӑнланса илтӗм пӗрре палнӑ. Ман шутпа кунта пирӗн ҫак аристократизм, интеллигенци пирки калаҫас пулсассӑн ҫав йӗркене Базаров кӑна тытса пырать. Вӑл улӑштармасть хӑйне никампа та. Вӑхӑт самани те ӑна улӑштармасть. Вӑл мӗнле пулнӑ ҫавӑн пекех. Вӑл ирӗклӗ, вӑл юратуна та ирӗклӗ. Мӗн вӑл юратнине пӗлсех асапланма хатӗр. Вӑл вилӗм мӗнне пӗлсех ҫав вилӗме кӗтсе илме пултарать. Вӑл чӑн-чӑн интеллигент пек туйӑнать ман шутпа, мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫав ыйтусене ирӗккӗн хуравлама хӑрамасть. Станислав Васильев шучӗпе 100 ҫул каялла ҫырнӑ роман паянхи кун та ҫивӗчлӗхне ҫухатман. Ҫавӑнпа куракансене иртнӗ ӗмӗрсене тавӑрма тӑрӑшман та. Сценографи те, артистсен тумӗсем те паянхи куна ҫывӑх. Кам кирлӗ паян Раҫҫее? Раҫҫее паян ӗҫлекен халӑх кирлӗ, тет Евгений Базаров. Ҫак сӑмахсемпе тавлашма пулать-и вара? Кунта тепӗр япала вӑл Павел Петрович ӗнтӗ, вӑл сӑнарне илес пулсассӑн вӑл Павел Петрович ҫак аристократизм, интеллигенци формине, шайне, суйлӑшне тытса пыракан ҫын пек курӑнать. Ӑна Тургенев та ҫавӑн пекех ҫырса парать. Анчах та юлашкинчен ҫак Базаровпа тӗл пулнӑ хыҫҫӑн ун юлашки калаҫӑвӗ ҫав тери вирлӗ. Вӑл хӑйӗн тӑван пиччӗшӗпе пиччӗш пек калаҫать. Чи ҫывӑх ҫын пек калаҫать. Юлашкинчен вӑл ӑнланса илет, пирӗн тет аристократизм, формӑсем пирки калаҫмалла мар, пирӗн хамӑрӑн ӗҫе тумалла. Тен, ҫак ӗҫ пире савӑнӑҫ парӗ. Юрату ӗмӗртен ӗмӗре куҫакан хӑватлӑ туйӑм. Ӑна пула ҫӗршер ҫул каялла та паян та сӑвӑ-юрӑ ҫыраҫҫӗ. «Отцы и дети» романта та асамлӑ туйӑм вӑрттӑнлӑхне тӗпчеме тӑрӑшнӑ. Анна Сергеевна Одинцовӑна вылякан Ольга Мацуцинӑна акӑ хӑйӗн сӑнарӗн туйӑмӗ халӗ те канӑҫ памасть. Калӑпланӑ чухне йывӑр пулчӗ. Йывӑр пулчӗ мар, йывӑр пырать те хальлӗхе. Вӑл хӗрарӑм хӑйне май хӗрарӑм питӗ Анна Сергеевна вӑл вылякан хӗрарӑм. Вӑл арҫынсене капла алпа ҫавӑрса илет те малтан каран каллех тӗксе ярать. Хӑй патне ытлашши илсе пымасть. Вӑл юратма хӑйне ирӗке ямасть. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫав шая, юратакан шая хӑпарсассӑн вӑл хӑйне ҫӗннӗ тесе шухӑшлама пултарать. Театр ку романа ахальтен суйласа илмен. Вӑл паянхи кунпа тачӑ ҫыхӑнса тӑрать. Пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшать теҫҫӗ. Юрату, хисеп, шанчӑклӑх малти вырӑнта пулмаллине палӑртать. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.